Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Сьӧлта ёросысь Узиын Элькун тӧролэн кивалтэмез улсын «Деревня будущего» ӵектослэн пуштросэз ласянь кенешизы. 600 миллион манетлэсь уногес уксё вуоз Удмуртие дышетсконниосты выльдыны. Соос пӧлын Алнаш школалэн вуж юртэз. Кун кылъёс, соосты утён, дышетон, азинтон. «Удмурт кенеш» пичи кенешаз арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. «Ёлка желаний» Сьӧлта но Красногорск ёросъёсын. Отысь пиналъёслэсь Выль ар малпанъёссэс Элькун тӧро быдэстӥз. Коронавирусъя огъя иммунитетлэн быдӟалаез элькунамы 72 процент. Со сярысь ивортӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук. Нош Россиын та лыдпус 59,5 пала процент. Висёнъя огъя югдур сярысь верано ке, туннэ Удмуртиын коронавирусэн черлан 80 выль учыр пусъемын. Висьыны усемъёс пӧлын укмыс нылпи но 65 аресэз ортчем 19 мурт. Со вакытэ ик 103 мурт йӧназ, кык адями улонысь кошкиз. Со сярысь ивортэ оперштаб. Та дыре секыт висе 109 мурт. Тодэ вайто, шаерамы ужзэ азьланьтэ коронавирусъя колл-центр. Отчы дунтэк жингыртыны луэ 8 800 100 24 47 номеръя. Сьӧлта ёросысь Узиын Элькун тӧролэн кивалтэмез улсын «Деревня будущего» ӵектослэн пуштросэз ласянь кенешизы. Ӵапак та гуртын вуоно арлы бадӟым воштӥськонъёс чакламын. Тодады вайтом, Александр Бречалов «Деревня будущего» ӵектосэ кык гуртъёс пырозы шуыса ялӥз. Узи сяна, Шаркан ёросысь Быги но. Вот будем сейчас с главой района тут разбираться, что будем делать в этом следующем году. Дом культуры нужен? Да. Дорога. Дорога, да, у нас там вообще вот ниже, там вот плохая дорога. Понятно. Кыӵе воштӥськонъёсты витё Сьӧлта ёросысь Узи черкогуртын, та юанъёсты кузьымъёсын ӵош Элькун тӧро сётӥз урамысен ик. «Деревня будущего» ӵектос улсын татын 11 объектъёс чакламын. Пуктэмын луоз лулчеберетъя выль юрт, выльдӥськоз нылпи сад но школа, сюресъёсты асфальтэн шобыртозы, нош ФАПе пихтовкаен сямен ик цифра амалъёс пырозы. Но ваньмыз со вуоно ар ӵоже, нош со азьын саклык висъямын улӥсьёслэн али кулэяськонъёссылы. Я знаю, что жители просили восстановить стоматологический. Когда это будет запущено? Как мы получим лицензию, планируем к концу марта. Почему так долго? Ярослава Владимировича попросите, чтобы сократили. Ну, конечно, какие проблемы-то? Чё здесь? Это же не больницу мы построили. Узи черкогурт «Деревня будущего» ӵектосэ юнме пыртэмын ӧвӧл. Татын усто ужа «Звезда» возёссы, азинлыко тыршо куинь ужбергатӥсьёс. Со одӥгез валтӥсез, верамын вал Элькун тӧроен кенешон дыръя. Если я сюда вкладываю, то я предполагаю, что налогами в течение 7-10 лет эта сумма вернётся. Это инвестиции в территорию. Нет, лишь бы это не остановилось. Послушайте, я здесь 4,5 года, я своё слово держу. Ӵектосэ пыронлэн мукет валтӥсь куронэз — татын улӥсьёслэн воштӥськонъёслы кулэяськонзы. Район-то маленький сравнительно, а, допустим, по проектам инициативного бюджетирования, значит, привлекают кратно больше, чем большие районы, где у нас 30 тысяч населения. Это же действие. Это нужно сформировать программу, это нужно общаться с людьми, со спонсорами, это нужно готовить эти документы, у нас это защищать, потому что это бюджетные средства в том числе. Но у них это получается, а у кого-то нет. Узилы матын куинь но тямыс иськемъёсын ньыль гуртъёс интыяськемын: Лыстэм, Бабашур, Җанкей но Антошкино. Узи «Деревня будущего» ӵектос улсын воштӥськыса, экономикая сьӧраз кыскыны быгатоз соосты но, валэктӥз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». 600 миллион манетлэсь уногес уксё вуоз Удмуртие дышетсконниосты выльдыны. Нырысетӥ списокъёс вань ини, отчы 20 школаос пыризы. Тужгес но трос коньдон, со 87 миллион манет тыр ужъёс лыдъямын Алнаш школалэн вуж юртаз. Выжъёс лэйкало, воштымтэ укно сисьмыны кутскемын, соин куд-ог интыосын кезьыт. Электр тол но уйёс школа пуктэм дырысен, 1967-тӥ арысен воштэмын ӧвӧл. Ваньмыз та шугъяськонъёс Алнаш школалэн вуж юртаз. Крышазэ лэсьтӥзы, марымзэ ведь, а остальноез ваньмыз милям выжъёс, выжъёс коридоръёсын, классъёсын, номыр лэсьтэмын ӧвӧл, 50 ар азьлон мукет требованиос вал дыр ведь та школаослы, али туж воштӥськизы со требованиос, и со ми туж возьмаськом сыӵе капитальный ремонтэз. Милям отын туж трос предписаниос, Роспотребнадзорлэн. Конечно, ми сое пичиен-пичиен лэсьтӥськом вал ас кужымен, но полностью лэсьтыны, конечно, коньдонмы ӧй вал. Ми до 1 октября полностью лэсьтӥм проектно-сметная документация, ортчимы государственная экспертиза и сюрыны быгатӥм та программае. Вераськон мынэ капитальный ремонтъя федерал программа сярысь. Туннэ тодмо ни, Алнаш школаысь вуж юртсэ Удмуртиысь мукет 20 дышетсконъёсын ӵош вуоно арын выльдыны кутскозы. Выль школа пуктэм бере милям но вожъяськонмы луиз, шуод-а, мар-а, выль школаын ужамы потэ. Ваньмыз татын вужмемын ини, партаосмы но, пуконъёсмы но, доскаос но, интерактивной доскаос котькуд классын ӧвӧл, шугъясько дышетӥсьёс. Если оборудование но, ремонт но ке луиз, ми воксё лэптомы дыр, шумпотомы. Школалэсь юртсэ вуоно арын гужем, дышетскон, экзаменъёс йылпумъяськем бере выльдыны кутскозы. Но уж кык арлы чакламын, но татын нырысетӥысен куатетӥ классозь пиналъёс дышетско, со 800 пала адями луэ. Та проект радъямын кык арлы, со 2022-тӥ но 2023-тӥ ар, со одӥг учебный ар луэ, со дышетскон ар луэ. Милям малпамъя, ми сое малпаськом, милям вӧзамы ик сылэ чебер выль куинь этажъем школа 500 интылы, ми малпаськом радъяны кык сменаен дышетскон. Федерал программа вить арлы чакламын. Алнашъёс отчы арлы быдэ пырыны но федерал уксё чотын школаосэз рос-прос выльдыны малпало. Асьмелы ёросамы пуктэмын сыӵе планка, котькуд аре, милям вань ай сыӵе школаос, кудъёсыз ремонтировать кароно, и ми котькуд аре кык школаен пуктӥськомы 2006-тӥ арелы, арозь сыӵе дорожной карта ми кылдытӥмы. Нош ёрос центрысь дышетсконнилэн вуж юртэз тодмантэм воштӥськыны кулэ. Школаез выльдон ужъёслы 87 миллион манет висъямын. Чакламъёсъя, юртлэсь борддор инъет но липет гинэ кылёз. Мукетыз ваньмыз воштӥськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Туннэ дышетонъя министерствоын валэктонъёс сётӥзы шаерысь школаослэн выль ар каникулъёссы пумысен. Никаких изменений в графиках выхода с зимних каникул школьников не предполагается. То есть мы выходим, как обычно. Первый учебный день у нас, рабочий день, 10-е число. И продление в связи с эпидобстановкой, которая сейчас достаточно спокойная, мы не планируем. Выль ар каникулъёс кузьгес луыны быгато нимаз школаосын висисьёс йылэмен гинэ. Соку санэпидем куронъёсты чакласа, дышетсконнилэн кивалтӥсьёсыз асьсэлэсь пуктэтсэс куто, ворсало карантинэ, дистант амалэ выжто. 98 процентэз школаез йылпумъясь егитъёс сочиненизэс гожтыны быгатӥзы, ивортэ дышетонъя элькун министерство. Валтӥсь юнматэм нуналэ сочиненизэс 6000 егитъёс гожтӥзы. Бадӟым люкетэз, со 46 процентэз луэ, быръизы «Преступление и наказание» темаез. Тужгес ӧжытэз, 2 процентэз гинэ, «Кому на Руси жить хорошо» малпанъя мылкыдзэс усьтӥзы. Ватсалом на, сочинение зачёт басьтэм со огъякун экзаменъёсты сётыны лэзён луэ. Нош незачёт басьтэм яке кыӵе ке мугъёсъя эскеронэз кельтэм егитъёс ватсаса юнматэм нуналъёсы, 2-тӥ тулыспалэ яке 4-тӥ куартолэзе, сочинение гожтыны быгатозы. Дэри шоръёзо школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Милана Заварзина Россиысь анай кылъя устоосыз дышетӥсьёс пӧлын. Москваын Россиысь анай кылъёсъя дышетӥсьёслэн мастер-классы калык куспо конкурсын йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Вожвылъяськонлэн заочной люкетаз кунысьтымы но кунгож сьӧрысь 500-лэсь ятыр адями ӵошатскиз. Финалэ 40 дышетӥсь потӥз. Милана Заварзина «Дышетӥсь-новатор» номинациын вормись луиз. Конкурсэ со ӟучомем нылпиос понна удмурт кылъёсты тодматӥсь видеоурокеныз пыриськиз. Удмурт кылэз умой тодӥсьтэм нылпиосын ужаськом, малы ке шуоно, уг тодо тросэз нылпиос, вераськыны уг быгато, туж шер кин вераськыны быгатэ удмурт сямен. Соин урок сӥземын вал удмурт сямен, кызьы мыным кибыос нимасько. Программаез сыӵе урок вань. Тунсыко потӥз мыным, нылпиослы но тунсыко луоз шуыса. Компьютерез уже кутыса, текстэз лыдӟыса, таблицае ивортодэт пыртыса ужазы нылпиос. Удмурт кыл — кун кыл, сое утён, дышетон, азинтон. Таӵе валтӥсь юан вал туннэ Удмурт Кенешлэн пичи кенешаз. Пичи Кенеш ужзэ кутскиз удмурт кылэз утён, пыӵатон бордын сюлэмзэс сётыса тыршисьёсты данъетъёсын пусъён бордысен. Пӧлазы дышетонъя наукаосъя кандидат Валентина Ившина, Глаз пединститутысь дышетӥсь Ольга Никифорова, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Шаркан ёрос ёзэтэныз кивалтӥсь Елена Перевозчикова. Елена Перевозчикова верамъя, Шаркан ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз политика ӧрез уг палэнто, туэ лыдъян-чотанъя быръёнъёсы пыриськонъя калыкен уж нуизы. 2010-тӥ арын ортчем переписья ёросын 82 процентэз улӥсьёссы асьсэды удмурт шуыса гожтӥзы, нош кыӵе лыдпус луоз таяз радэ, тодмо ӧвӧл на, но сюлмаськонъёс со пумысен вань ини. Конференциез но апреле ортчытӥмы вал удмурт кылэз дышетонъя, нимысьтыз юанъёс пуктылӥмы нылпи садъёсын, школаосын. Жаляса вераны кулэ, Шаркан школаын туннэ нунал понна удмурт кыл уг дышето ни, дышето, шуом, краеведение кадь, дышето сыӵе кружокъёс выллем гинэ. Сое ик пусйиз Пичи Кенешын дышетонъя элькун министрлэн воштӥсез Ирина Крохина. Быдэс Россиын дышетонлэн этнокультурной пуштросэз та вал пумиськонын одӥгез эскероно ужпумъёс пӧлысь, пыӵатӥське пӧртэм амалъёс пыр. Урок сяна факультатив, кружок, урок бере радъям уж. Нош элькунамы тодметъёс пыр: окружающий мир, география, история, музыка, технология. Наш Рособрнадзор по Удмуртской Республике, выходя, особое внимание смотрит в рабочих программах всех предметов, в том числе и математики, этнокультурную составляющую, потому что она прописана в федеральных государственных стандартах. Пумиськемъёс пусйизы, анай кылъя кат быдэсъяське, но удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёслэн лыдзы кулэсме. Анай кылэз дышетыны луонлыкъёс кылдытэмын. Вань ӧнеро дышетӥсьёс, усто школаос, но тросэзлэн кулэлыксэ валанзы ӧвӧл. Кызьы пусйиз Татьяна Ишматова, дышетонэз вить нуналъем карон, «Точка роста» центръёсты усьтон — со туж умой, но ӵемысь соосты радъяны анай кылэ висъям часъёсты кулэсмыто. Юанъёс трос, соос оглом сэрттэм-пертчемез кулэ каро. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». 998 миллион манет чакламын вуоно арын шаерысь лулчеберет удыслы. Та уксёен йылпумъямын луоз тюзэз лэсьтон, Башенинлэн дачаз выльдон ужъёс, ӝутэмын луозы куинь выль культура юртъёс. Глазкарын лэсьтыны кутскозы лулчеберет азинсконъя центр. Туала ужан тӥрлык вуоз Воткаысь, Гракысь но Дэриысь муниципал музейёсы. Лулчеберетъя элькун министерствоын пусъё, вуоно арлы чаклан ужъёс лыдзыя но, кулэлыксыя но туэлэсь но ӧжытгес ӧвӧл. Культура юртъёс выльёсыз пуктэмын вал и пуктӥсько но ай Тыловайын, Дэбес ёросын, Каменноын, Грах ёросын, тани Нылгаын вуэ ини, Ува ёросын, Грах ёросын эшшо Вуж Игра гуртын садик, школа и клуб пуктӥське. Туннэ кадь культураез азьланьтон луонлык даже советской вадесэ ӧй вал. Туннэ туж бадӟым коньдон висъяське, и со коньдонэз валаса но быгатыса уже кутыны кулэ. Элькун тӧро Сьӧлта но Красногорск ёросъёсын ужакуз отысь пиналъёслэсь Выль ар малпанъёссэс но быдэстӥз. Сьӧлта ёросын Александр Бречалов куинь семьяосы вуылӥз. Одӥгез Бурковъёслэн, татын сизьым пиналъёссы будо. Кузьымъёсын шумпоттэм сяна, тӧро тунсыкъяськиз бадӟым нылзылэн азьпала малпанъёсыныз но. Нылаш али Можгаысь агропромышленной колледжын дышетске. Мыным али яра дышетскыны агропромышленный колледжын, собере мон ӧдъясько мыныны высшее образование сельхозакадемие и ужаны дасяськисько каллен. Но мон туж шумпотӥсько, что со туж ми доры лыктэмын, и мыным туж кельшиз, что со лыктӥз шуыса ми доры, кузьмазы кузьымъёс бадӟым туж трос. Ватсалом на, «Ёлка желаний» акция Удмуртиын куинетӥзэ радъяське. Ужрадлы кичӧлтон сётэмын вал кун азьмуртэн, нош Удмуртиын пиналъёслы кузьымъёс дасяло министръёс, депутатъёс, ужбергатӥсьёс. Выль ар уйлы чакланъёссэс шараязы синоптикъёс. 31-тӥ толсуре уин шуныт но лымыё луоз, иворто соос. Термометръёс 11–16 градус кезьыт возьматозы, нуназезэ 6–11. Та выллем ик куазь луоз Выль арлэн нырысетӥ нуналаз но, кӧня ке лымыялоз, термометръёс 4–9 пусэз возьматозы. Удмурт егит азьветлӥсьёслэсь «Вамыш» лагерь сменае сюрон понна куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Со котьку сямен ик Выль арлэн нырысетӥ толэзяз, туэ 3-тӥ–7-тӥ толшоре ортчоз. Сменае 16–20 аресъем удмурт егитъёсты витё. Лагерь аспӧртэмлыко, со soft skills быгатонлыкъёслы сӥземын луоз. Дышетсконо ӧръёс: веб-дизайн, графика дизайн, маркетинг, вожатый. Котьку сямен радъяськозы психологиен тренингъёс но тунсыко егитъёсын пумиськонъёс. Таӵе иворъёс дасязы туннэтӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.